Arsa a si. Hihi arsa a sungah ham le cheese a um. Arsa ngai kha hitin arsa hring kha maw, arsa hring kha pa tein an su i, cule hitin a sungah ham le cheese kha a rawi, cule hiti pangpawh chips te kha ti hi. Bacon le a tui te khan peanut flour. Hi a ling kan let leh mi hi. KFC vek vek kha si mai ma. Sela. A hmin hi a sal har lutuk hi, in sim man ka cing nawn lo. Nang sin sim man ko. Ni zan riah ding si.